Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашкӑрсемпе сурӑхсем вырӑс драма театрӗ ҫӗнӗ спектакль кӑларма хатӗрленет. Чӑваш Ен каччи Иван Бардасов Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Утӑ, сенаж кӑҫал кирлинчен те ытларах хатӗрлемелле, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем курӑк ҫулаҫҫӗ. Республика кунне кӑҫал та ҫӳллӗ шайра ирттермелле. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫитес уявра мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пуласси пирки каласа пачӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче республикӑра пурӑнакансемшӗн, хӑнасемшӗн кӗтнӗ тапхӑр ҫитет. Республика кунӗпе ҫыхӑннӑ тӗп мероприятисем иртеҫҫӗ. Беларуҫрен сумлӑ делегаци килме палӑртнӑ. Унччен маларах ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе унта Михаил Игнатьев пулнӑччӗ. Икӗ республика пӗр-пӗринпе Шупашкарти экономика форумӗнче ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетме палӑртнӑ. Унта ял хуҫалӑх, электротехника, хими промышленноҫ тытӑмӗсенче ҫыхӑнусене аталантарасшӑн. Турцирен, Японирен, Италирен, Аслӑ Британирен, Израильтен тата Раҫҫейри ытти регионтан та хӑнасем килӗҫ. Регионсем экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫулкуҫӗсем ятпа иртет кӑҫалхи форум. Унти тӗп темӑсенчен пӗри ют ҫӗршыв технологийӗсем вырӑнне хамӑрӑнне шутласа кӑларса усӑ курасси пирки пулӗ. Ҫавра сӗтелсем, сессисем, ӗҫлӗ тӗлпулусем Шупашкарти экономика форумӗн программи анлӑ. Пӑр керменӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче республикӑри тата регионсенчи предприятисем хӑйсемпе куравра паллаштарӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев, Республика. Кашни выльӑх пуҫне 25 центнер апат хатӗрлемелле Шупашкар районӗнчи хуҫалӑхсем 4 центнер ытларах пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Республикӑри ытти муниципалитетра та ҫӗр ӗҫченӗсем ҫанталӑкпа усӑ курса курӑк ҫулаҫҫӗ. Республикӑра 72 000 тонна утӑ, 170 000 тонна сенаж, 200 000 тонна яхӑн силос хатӗрлемелле. Коминтерн хуҫалӑх курӑка сенажлӑх ҫулать. 1300 тонна ытла траншейӑна хывнӑ ӗнтӗ. Курӑка ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчех ҫулма тухнӑ. Коминтерн хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова пӗлтернӗ тӑрӑх, сенаж хатӗрлесси ҫӑмӑл курӑнать пулин те, унӑн та чылай опыт пухнӑскерӗн самай тертленме тивнӗ. Курӑка май таран маларах ҫулма сӗнет вӑл. Хӑшӗ-пӗри ҫӳллӗрех ӳсессе кӗтет. Ку тӗрӗс мар, ун пахалӑхӗ чакать. Калӑпӑшӗ пултӑр тесен ӑна ҫӑрарах акма тӑрӑшмалла, удобрени сапни те самай пулӑшать. Ҫанталӑкӗ халь питӗ лайӑх тӑрать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн утӑ масси начарах мар. Ҫавӑнпа эпир хамӑра палӑртнӑ чухлӗ апат хатӗрлесе хӗле лайӑх ирттерме шанатпӑр. Траншейӑна маларах тасатса дезинфекцилемелле, шӑтӑк-путӑксене хупламалла, сывлӑш ан лектӗр. Ҫумӑр шывӗ каясран шыв юххисем тумалла. Коминтерн пилӗк траншея хатӗрленӗ, кашниех 700 тоннӑлӑх. Пирӗн кӗске вӑхӑтра ҫителӗклӗ пысӑк пахалӑхпа апатне хатӗрлесе ҫитермелле. Мӗншӗн хӗл вӑл вӑрӑм яланах каланӑ, ҫулсем тӗрлӗрен пулаҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗр хӗл каҫмалӑх кӑна мар, тата нумайрах апатне хатӗрлемелле, чтобы сӗт суса илмелле нумайрах пултӑр тата запас яланах темле тӗрлӗрен сиксе тухакан япаласене, если шӑрӑх пулсан тепӗр ҫул, чтобы ун пекки пулсан та пирӗн апатӗ пултӑр. Сӗт туса илессипе ӗҫлекен хуҫалӑхсемшӗн выльӑх апачӗ хатӗрлесси чи яваплӑ ӗҫ. Шӑпах пахалӑхлӑ апата пула сӗт туса илессине самай ӳстерме пулать, теҫҫӗ специалистсем. Нобель премине тивӗҫмен-ха ку ҫамрӑк, анчах хӑй умне пысӑк тӗллевсем лартать. Ӑслӑлӑх ҫулне чун ыйтнипе суйланӑ Чӑваш Ен каччи Иван Бардасов Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Ӑна паян ҫак ҫитӗнӳпе саламларӗҫ. Раҫҫейре, Чӑваш Енре ӑслӑлӑх енӗпе ӗҫлекен ҫамрӑксене патшалӑх хавхалантарма тӑрӑшать. Иван Бардасов Чӑваш патшалӑх университечӗн химипе фармацевтика факультетӗнче кафедра доценчӗ пулса тӑрӑшать. Чӑваш Енӗн чи лайӑх ҫамрӑк ӑсчахӗ, республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пулма пӗрре мар тивӗҫнӗ. Ӑслӑлӑх статйисен шучӗ алӑран та иртнӗ. Тӑваттӑмӗш курсран пуҫласа юратнӑ ӗҫре вӑй хума пуҫланӑ. Федерацин тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров, Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин, вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пултаруллӑ ҫамрӑка Раҫҫей Президенчӗн гранчӗн сертификатне парса саламларӗҫ. Иван Моторин ӑслӑлӑхра вӑй хуракансен малашне бизнеспа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли ҫинчен каларӗ. Иван Бардасовӑн тӗллевӗсем пысӑк. Вӑл грант проектне пурнӑҫа кӗртсе фармацевтикӑна аталантарасшӑн. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев парламента кӗмен политика партийӗсен регионти уйрӑмӗсен представителӗсемпе тӗл пулчӗ. Политика пурнӑҫӗнчи ҫитес вӑхӑтри чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм – вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавӗ. Пирӗн тӗп тивӗҫ – ӑна уҫӑ тата конкурентлӑ, митингсемпе йӗркене пӑсакансемсӗр ирттересси. Мӗншӗн тесен вӑл Чӑваш Республикин ӗҫ климатне, инвестици илӗртӳлӗхне витӗм кӳрет, терӗ Михаил Игнатьев. Влаҫ халӑха валли ӗҫленине палӑртрӗ. Владимир Путин республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене малалла пурнӑҫлама шанни пысӑк тивӗҫ тата яваплӑх пулнине каларӗ. Унтан Михаил Игнатьев уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Политика партийӗсен регионти уйрӑмӗсен представителӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ, вӗсен сӗнӗвӗсене итлерӗ. Республика Пуҫлӑхне кирек кама суйласан та унӑн ӗҫӗ уҫӑ та объективлӑ пулмалла. Тӗрӗс йышӑну тума тӗрлӗ енлӗ информаципе тӗрлӗ позицие итлемелле. Эпӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр, пӗлтерчӗ вӑл. Парламента кӗмен политика партийӗн представителӗсем Михаил Игнатьева кӑткӑс ыйтусене сӳтсе явма хатӗр пулнишӗн тав турӗҫ. Ҫитес суйлава уҫӑ та саккунпа килӗшӳллӗн ирттерме тӑрӑшассине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Чӑваш Ене пӗрремӗш хут мӑсӑльмансен ҫветтуй япалисене илсе килчӗҫ. Мухаммед пророкӑн ҫӳҫ пӗрчи, кӗпе татӑкӗ тата 13 япали упранать ҫак тупрара. Шупашкарти аэропорта Мухаммедӑн сӑваплӑ япалисене самолетпа ирхи 10 сехетре илсе килнӗ. Ӑна Чӑваш Енри тата Дагестанри ислам тӗнӗн ертӳҫисем тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Вӗсене виҫӗ кун Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче вырнаҫнӑ виҫӗ пулӑшакан мечетре курма май пур. Кайран вӗсене каялла Махачкалана илсе кайӗҫ. Ҫак кунсенче пирӗн пӗтӗм тӗнчери мусульмансен пысӑк уяв пуҫланать. Пысӑк уйӑх, уйӑх вӑл Рамадан уйӑхӗ. Вӑл пысӑк пост вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл ҫак праздник үчен ҫакӑ Мухаммед алейхиссалям япалисем килни вӑл тата пирӗншӗн питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ япала. Мӑсӑльмансен Рамазан уйӑхӗ ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫланать. Ҫак вӑхӑтра ислам тӗнне ӗненекенсем типӗ тытаҫҫӗ, чунне тасатаҫҫӗ. Чӑваш Енри пӗтӗм ислам тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫак сӑваплӑ япаласене илсе килни пӗлтерӗшлӗ. Шӑнкӑртама хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен те хӑнасем килме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионачӗ пуҫланиччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Ӗҫӗ вара пурин валли те ҫителӗклӗ, ҫав шутра волонтерсем валли те. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ тата республикӑри 350 студент суйлав витӗр тухса чемпионат ирттерме пулӑшакансен йышне кӗнӗ. Хастар волонтерсем пархатарлӑ кирек мӗнле ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Вӗсемсӗр паян пӗр мероприяти те иртмест. Ют чӗлхе пӗлни тата спорт мероприятийӗсене йӗркелеме хутшӑнни. Командӑсен хушшинчи Европа чемпионатне хутшӑнакан волонтерсемшӗн ҫак пӗлӳ паха. Яшсемпе хӗрсем ятарлӑ калаҫусем витӗр тухса хӑйсен пӗлӗвне кӑтартнӑ. Ҫапла майпа ятарлӑ комисси виҫҫӗраллӑ пултаруллӑ ҫамрӑка суйласа илнӗ. Ҫак кунсенче волонтерсем аккредитаци тухаҫҫӗ. Паян акӑ вӗсене тумтир таврашӗ пачӗҫ. Толстовка. Толстовка. Кепка. Кепка и куртка. И рюкзак. Вӗренӳ пынӑ май волонтерсем хулан графика карттипе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Чемпионатра хӑйсене мӗнле тытмаллине, йывӑрлӑхсем сиксе тухсан ӑна мӗнлерех ҫӗнтермеллине вӗренеҫҫӗ. Спорт мероприятийӗ пынӑ вӑхӑтра вӗсем 13 енпе ӗҫлӗҫ. Куракансемпе, командӑсемпе. Ҫӗнтерӳҫӗ-спортсменсене чысланӑ вӑхӑтри пулӑма та хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Шупашкарти ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентес, чӑн-чӑн гражданин пулма хӑнӑхтарас тӗллевпе Синева лагерь ӗҫлет. Унта ман ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Лагере 14 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи хастар ҫамрӑксем Шупашкарти аэроклуб территоринче иккӗмӗш ҫул пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ӑна Шупашкар хула администрацийӗ йӗркелет. Чылайӑшӗн кунта пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр тухма тивет. Ҫарпа патриотизм лагерӗнче яшсемпе хӗрсем пилӗк кун палаткӑсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӗсем чӑрмавсене парӑнтарас, Стройпа утас, алӑ вӗҫҫӗн ҫапӑҫас, чупас тата парашютпа сикес енӗпе вӑй виҫеҫҫӗ. Алла пӑшал тытса ҫар вӑрттӑнлӑхӗсене уҫаҫҫӗ, вӗрен ҫинче хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне теори пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Ку лагерьтен эпӗ чи ҫывӑх юлташран пӗлтӗм. Мана кунта питӗ килӗшет. Паян эпӗ парашютпа сикрӗм. Ҫамрӑксем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе Зотик атте патне пырса чуна уҫса калаҫма пултараҫҫӗ, унтан пил илеҫҫӗ. Ку лагере хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси чыслӑ теҫҫӗ вӗсем. Малашне ҫак лагере ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлемелле тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Александр Петров. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Енре фотокросс иртет. Ӑна Раҫҫейри литература ҫулталӑкне халалланӑ. Мероприятие Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлешӗвӗ тата Наци библиотеки пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Фотокроса хутшӑнакансен хӑйсемпе пӗрле фотоаппарат илмелле. Пилӗк ҫынран тӑракан ушкӑнсем пӗр-пӗринпе пилӗк сехет ӑмӑртӗҫ. Шутлӑ вӑхӑтра палӑртнӑ темӑпа пуян сӑнӳкерчӗксем хатӗрлекенсене парнесемпе чыслама палӑртнӑ. Ҫак пуҫарӑва хутшӑнакансен шӑматкун Наци библиотекине 10 сехет тӗлне ҫитмелле. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери фейерверксен саккӑрмӗш фестивалӗ иртет. Республикӑра пурӑнакансене вӑл кашнинчех ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе ҫак кунсенче каҫхи 23 сехетре тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре киленме пулать. Фестивале Шупашкарти, Мускаври, Питӗрти, Беларуҫри, Болгарири пилӗк команда хутшӑнӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче гала-шоура ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртса тӗрлӗ номинацире чыслӗҫ. Вырӑс драма театрӗнче черетлӗ премьера. Ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче кунта Александр Островскин «Волки и овцы» пьеси тӑрӑх камит кӑларӗҫ. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Владимир Красотин пӗлтернӗ тӑрӑх, вырӑс драматургийӗн классикӗн ӗҫӗсене лартасси ҫӗнӗлӗх мар, анчах кашнинчех ҫав тери яваплӑ. Спектакль репетицийӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. И вам беспременно за глупость его волки съедят! Пурнӑҫра кашни ҫынах пӗр вӑхӑтра кашкӑр, тепӗр самантра вара сурӑх пулма пултарать. Евлампия Купавина ҫамрӑклах мӑшӑрӗсӗр тӑлӑха юлнӑ. Упӑшки хӑварнӑ пурлӑхӗпе епле усӑ курмаллине пӗлмест вӑл. Юратупа телей ҫинчен ӗмӗтленекенскер ун тавра епле усалсем ҫӳренине те сисмест. Мурзавецкая помещица чеелӗхпе унӑн пурлӑхне туртса илме шухӑшлать. Ҫак тӗллевпе хӑйӗн пӗртӑван ывӑлне авлантарма шут тытать. Анчах та ют пурлӑха куҫ хывнисем тата нумай. Спектакль илемлӗ пулса тухасси декорацисенчен те нумай килет. Ӑна ӳнер тӗлӗшӗнчен илемлентекенӗ Владимир Шведов декорацисене Жостов ывӑсӗ евӗр илемлетнӗ. Ҫакӑ камит жанрне вӑйлатать тет вӑл. Цехра это художниксем ӗҫлеҫҫӗ пӗр виҫӗ ҫын, виҫӗ хӗр ача. Вӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, это вӗсене йывӑр мар тума. Вӗсен подготовка опыт лайӑх. Ну, это вӗсем оперный театрӗнче ӗҫлесе это нумай ҫул. И училище пӗтерсе питӗ маттур, ну, профессиональный ӗҫлеҫӗсем. Кунта пулӑшнӑ студентсем тоже художественное училищеранӗсем сумочкӑсем туса артистсем валли тоже питӗ хитре. Тӗп рольсенче куракансем Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистне Галина Холопцевӑна, ҫавӑн пекех ҫамрӑк артистсене Лариса Мальцевӑна, Диана Яковлевӑна, Александр Шаповаловпа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Сергей Иовлева тата ыттисене курӗҫ. Куракансене вара вӑл паянхи пурнӑҫшӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулнипе илӗртӗ. Юрату, вӑрттӑнлӑх, коррупци. Александр Островский ҫак пьесӑна 1875 ҫулта ҫырнӑ пулин те унти ӗҫсем паян пулса иртеҫҫӗ тейӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Малалла ҫанталӑк пирки. Паян кӑнтӑрла хыҫҫӑн Шупашкарта аслатиллӗ ҫумӑр пуҫланчӗ. Гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл ҫӗрле те лӑпланмӗ-ха. Ҫӗркаҫа 32 миллиметр ҫумӑр ҫума пултарать ку ҫур уйӑх норми. Кӗҫнерникунчченех ӑмӑр ҫанталӑк пулмалла. Унсӑр пуҫне ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче сывлӑш температури 14 градусчен анма пултарать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.